soy María Teresa Herrera, hice un máster en dirección de hotelera y restauración en Hostelea. La verdad que he podido hacer de todo. He estado en recepción, en el área comercial, en restaurante, en pisos, en administración, los departamentos más importantes, digamos, de la gestión de un hotel. Yo soy Javier Pérez, soy el director de Mas Alagros Eco Resort, el primer resort 100% ecológico de España, y estamos en Vallromanes, que es una localidad que está a apenas 25 minutos de Barcelona. Mas Alagros se abrió hace 3 años con una idea muy clara de ser un resort ecológico y ser sostenibles, e intentar aportar al turismo de Cataluña una visión diferente de qué es lo que se puede hacer, siempre con la naturaleza y la sostenibilidad como objetivo. Cuando se me propuso preparar unas prácticas para Maite, intenté de alguna manera que pudiera ver los diferentes puntos del hotel, tanto desde la operativa como desde la venta, o como desde la recepción del cliente, porque una vez que los ha visto todos, acabará teniendo una visión infinitamente mucho más global. Para mí, la verdad que el dinero mejor invertido. O sea, fuera de que me lo pasé súper bien, que conocí gente, que me hice amiga de los profesores, de que tengo una cosa emocional muy fuerte con la escuela, aprendí muchísimo. Los ramos, la verdad que los profesores, una pasada, lo exprimí todo. O sea, todavía tengo cosas en mi mente de cosas que me dijeron los profesores. La verdad es que, más que nada por el apoyo. O sea, dejarse un poco asesorar, ¿no? Entregarse un poco uno como profesional y decir, ¿sabes qué? A mí esto me gusta, pero es tan amplio, el turismo es tan amplio, que tienes que dejarte un poco asesorar. Yo trabajaba en el sector turístico, en operador mayorista, y por ahí por la crisis, finalizando los 30, me dio la crisis así de la verdad que no sé si quiero hacer esto toda mi vida. España es la cuna, la meca del turismo, ¿vale? Si hay alguien que sabe hacer las cosas, son ellos. Dije, bueno, Barcelona no está mal. Había pensado en Madrid, porque Hostelea también tiene una sede en Madrid. Pero dije, bueno, en Barcelona tengo familia, también un momento de conectarte con la familia de allá. Lo más importante de Maite es que venía con una predisposición a aprender increíble. Y tenía una predisposición al trabajo y ayudar a los compañeros, ¿no? Ha sido totalmente increíble, se ha adaptado súper bien con todo el equipo, con todos los departamentos, y realmente yo creo que ha hecho muy buenas migas con todo el mundo, y todo el mundo cuando se fue pues la empezó a echar de menos, porque realmente ha aportado mucho, pero ha aportado mucho sobre todo porque tenía muchas ganas de aportar. Esto está en las oportunidades, ¿no? O sea, yo se lo dije la otra vez a alguien, una chica que entró acá también de práctica, le dije, mira, los límites los tiene uno. En el caso de la escuela también, los límites los pone uno, la escuela te abre las puertas y si tú quieres ir, o sea, yo cuando terminé dije, ay, ¿puedo venir a los ciclos directivos? Sí, claro, o sea, sigue siendo tu alma mater, ¿no? Prepararme, tengo pensado agosto, ya me inscribí en un curso de inglés intensivo, porque el inglés es fundamental y es clave. Yo ya me decidí que esto es lo que me gusta. Hostelea me sirvió para eso, ya no hay crisis existencial y ya me decidí hacia qué área me quiero. Y yo siento que esto lo tengo que construir, así que decidí, dije voy a hacer un máster y me inscribí en un máster de comercialización, revenue y marketing en Hostelea, absolutamente, sí, siempre.